Вад лагьай гьадис, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة واتقوا الشح. Зулумдикай яргъал хьухь, гьакъикъатда зулум авун къияматдин къан мичӀивилер я, ва гьакӀани мискьивиликай яргъал хьухь. Зулум авун хьун мумкин я Аллагьдихъ галаз, месела, ширк гунагь авунал ва яки кабаир чӀехи гунагьрал. Аллагь Таалади хабар гузва Къуръанда, Лукьмана вичин хциз лагьаналда: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Эй зи хва, Аллагь Тааладиз шерик, барамбарбур гъимир, ширк гунагь ийимир, гьакъикъатда ширк чӀехи зулум я, гьахъсузвал я. Ва яки инсанди вичи вичин нефсиниз зулум авун мумкин я, гунагьралди. Ва яки маса инсанриз зулум авун мумкин я, гьабурун гьахъариз гьахьиз, намус-гъейратдиз, мал-девлет къачуналди, гъибет, буьгьтан, себ гуналди, ва яки Аллагьди вичи саламатрай, ивияр экъичунал. Има къияматдин къан мичӀивал я. Има бахтсузвал, килиг, хасарат, банкрот я гьа. Им вакай хкатзавайди гьа. Дагълар, цава авай цифер кьван сувабар гваз фейитӀани, низ зулум авунватӀа, гьикьванбуруз авунватӀа, абур вири вакай хкатзавайди гьа. Ви сувабар къахчузвайди я. Сувабар авачиз хьайитӀа, гьабурун гунагьар ваз яна ахпа жегьеннемдиз гадарзава, Аллагьди вичи саламатрай. Эгер Аллагьдихъ галаз, жуван нефсинихъ галаз зулум, гьахъсузвал, гунагьар хьанватӀа, тавба ая, Аллагь Таалади гъил къачузвайди я. Инсанрихъ галаз хьанватӀа, абурун гьахъар вахце ва яки гьалалвал къахчу, рекьин тавунваз. Чан къачудай малаик татанваз.